Ibu pedagang apa ya, Bu? Ibu pedagang apa ya? Dagang Bumbu ya, Bu ya? bumbu lah ya. Iya. Kalau kenaikan, ada nggak, Bu, kenaikan harga bawang, Bu? Belum ada kenaikan. Belum ada, Bu, ya? Belum pakai Stabil. lebaran. Oh, pas lebaran meningkat, Bu, ya? Sekarang harga bawang berapa ya, Bu? Ya sekitar 30-an kocok lah, 30-an lebih ya. 30. Oh, bawang merah 30, Bu, ya? Bawang putihnya, Bu? Kamu baik. Kamu. Pak, Bapak pedagang apa ya? Dagang ayam potong, Ayam potong. Kalau Ramadan ini meningkat apa nurun, Pak? turun. Turun. Dari harga berapa, Pak, kemarin, Dari Pak? harga 30 jadi 26. Kapan, yang Pak? belinya kurang? Kapan, Pak, nurunnya, Pak? Hah? Kapan nurunnya, Pak? Dari kemarin. Kemarin, Pak, ya? Kemarin hari ini. Berarti lah 2 hari, Pak, ya? Dari semenjak puasa ini, Pak, ya? Iya. Iya.